Entiana me mentini pass say obetini be edwene no enyo na afidi nipa kro enyo na toma ne hye enyo na toma ne die nanso ya tam nipa na kwatena baabi na ye ohoro no abusan Isaac Kasongo meka Kasongo a mini no ho fel because edin no kra now no woni ate ase or dia so ne din so e wo TikTok sra bia mo beja na frɛ Isaac and Agnes a oma ware TikTokers e ba boso gina mo pampe se omo nti ase ma ware ne maso adaya Isaac ho nye fe omfata Agnes on person Isaac ejomo nti ase ma ware ne nkoso aware no enya baaso na busia Isaac ekopiem ewo DjKa show so enko interview na ho na Isaac akoyi atum oba asase nyina o se asem a obi aka in fact asem no aye ne ya aboroso aha ye Penyah broad media mesero se any demo oba like video na down my subscribe button so na be click bell notification icon for latest updates na be chile wadwen e wo comment section any demo aya no ahye video ma woni aso enya bi ahwe ende nyina ya we couple of months ago anyone say aware bi wedding picture bi flyer bi pop up on TikTok as na one Isaac versus Agnes this wedding flyer na pop up on just a Ghana fortune who da have omonti ase e mo ba ne nwade be man ade abe man ho nye fe ekeka nsem social media busian panifo ene enselnum ne nuama am egu media no so ba aboso twintwan so ma wale we maso ade abe man fato ba at long last awale no etimi ko so ema atamfo anywhere omomonti ase de bia so omuko shape adakra no awara ne ba so say life asesa mother say life I ho kwen we say as a konyen bucket was out we sinifie won the car onyen bucket wa nanka mumu bia de pa ahwere no onyen bucket was life move on perfectly for them and because of Kasongo credit to the dinsebusa amananya trend wanya exposure just say even now kwa no wo your brand ambassador I just say oh life is moving on perfectly. Nebusia Isaac am not can ask me Isaac Kasongo see got the Kasongo asun din so say edin Matthias me the Isaac Kasongo normal it no o pa me cry enye fere enye sere what aso ni din so edi Isaac ekopie mu e wo DjKa show so ene na oni omuko di nkomo yes oni na yiri nya na egba na ekopie yes na show no bibia ekoso nice you frame me DjKa me pa to na wonzo me pa cho you frame me Isaac Obin by popularly known as Isaac Kasongo. Isaac Kasongo. Yes. What say? Me motivate me dodo. On say, ebra eba so mo di din ni ma ono. E na wan kasa wo change within na di din ye den. O san de so so. Na je say e say e de ba biem na abeka oni bibia abeka biem. Enuti me Isaac Mr. Isaac Obin and I'm ni edidin komo aka Mr. Isaac Kasongo. Obagi Bibi Aboko
me pa also bang microphone I get also kasa mem because in maybe me hu video bi anu ani abre o TikTok na wo kasa pa enu nti also enemy eni nkomo agienshi nkomo bonus say enyum bia ba trendy a mepese ye bedi nyom ne ho nkomo nansa na ye bedi nyom ne ho nkomo no ehifa na wuhia ba me na me ko market akoto ade na me hia na o ko market akoto ade na yeso wa choki ba bi sa na me boa utimi za Isaac vibes ni mu be yedu pa Isaac na wo ye Isaac na wo ye adwuma na oh na me nye adwuma na me ko evangelism na me hia oh okay let's just me pa o Kenya me asem yes at that time we there oh okay na choice o ko na wo na sofo a Isaac obi a wo kwa asem ka oh ba enye pa che onye ho na okay oh okay process ho ne de mu kasaje exchange numbers ni ade oh okay yes me de ne be kwa asole oh okay no no chance be bi ote no onya kwan me yen kwa asole so okay ne onya kwan me yen kwa dia ti ho na mu ankomodi die mu ana yes hwem atwetwe nwom ba de beti mase agi me sure say ansa na wo be shia Isaac na sabi bia nye se me pese me chose nye Isaac nkwa ne be ma me fan se woni ne atena wo hia me ma bibre wo do wo toto Isaac ho a eti saying oh you're good oh you're good in terms of the also you're good no oh you're good onya basa onom sa on pema asem entampi won shibi crowd onom sa da let's say na eba na memfa ne se me ma ne oba asetena na akrokro mu nso oh you're good oh ya de so ma won kampo no aye Isaac ya na etoda oba ne mema asetena mu no hono etoda ya na esi enua mai no mo no etoda kra na asema wo be ma wo be hu abeka bi enye bone no onka no wahwiru no de atoa onka no afa no de atoa one Agnes hia sen na niam sibitie oh hia e wale wie de for now de me hu bibia sa de say penfosa wale foforo na efe waka asem na no waka no se si ai de bibia ma wabu ni yie pa nti atango son no so wo ye be mai de nya de oba be bia na obi de akiri boy bi wo ha butma pretend ya ye ne hu ne ma bia be ma kra onya de ompe no yi wani ama no kra pa wa ye ade ni wia no wa kasa konja kokoro na woni de ade na matena mo ba bi no kwasem pa ye de akrokro obuo ene odo na ye de eware eno enema relationship no etimi ejina nti wutie mi a da bia meka se aware papa bia ni baabia eye obuo abotre because etoda de ohunu so oye papa no obeya de bia ma se wanya abotra wanhwa ebekwa akowie mu mienu wo police station ana se bi kura na ebekwa akowie mu mienu woji enu nti aware papa de ni nyina agina nipa mienu na motere ma abotre mo nkasa yem ni se de musibi ebu mo ho mi hu se na nwum bi trendy na mi hu se nwum na trendy ana mse da bi nwum we de eye me dedodo titu ni sa word ne wo mu no me nsa aka de na nsa aka se me saka obey me saka ti me nsa aka na hey na Isaac me nsa aka din de nwum na nkasa no nwum ne efri hefa nwum ne de there was a day me kwadwuma ye wale wie ya ti me kwadwuma ba na wa fisa akọ ma me ko TikTok nwum bi obi de nwum bi abeto nwum de come on I say any issue near there say no the be just video am so the bibia be hu wi the video okay na o final the video nti of or the video nya more views ne likes pa nti ho na say nimpa na obo nwum no contact ye say o wa kra obe kuma say so hia ti komodi de ma na o ye do odi hia ya no odi hia na dan ho di kire dan ho di no say ye promotion ye de
Monday we see the wife did and you na ye na a trending of so yeah yeah promotion man am so okay mate nti anyun de buy there ohene background Yes. you there just promotion for Oh, okay. Nti na just ohene background nyom. Me pacha. Enyom ne title na ye dwe no. Me pacha. Oh, okay. Na me hu se emze na mudidi. Ena eno nso mode enyom no eye video. Eno ne yefte after wifi ehu nyom no ye se enyom ne ye ne de a won so ebe ye wo de no na mode eye video ana sata na ohene baba be hu mu awie. Me pacha na be hu ye awie. Sa ya yi ni so wo be page ho. Kware na se wo fi a wo ya de kakra bi na. Or the short video no de koto. By that time you say you need na ohibana ehia. Oh, okay. Watch a video. Enyum no. A video in the ma outbus or visualize anona. Yeah, inti. Van say bia from any moment from now the video no be bontin. Oh, no just enyum no watch a video. Me pacha yetwa. Oh, okay. By YouTube ni adinti echena. By TV so na. Oh, okay. Na edru obuni dwa aw maame na ho no metimu se na wani je ho pa ede na maza Isaac kasa ho no wani je ho pa de ho mama ni obuni dwa aha de mama ni je ho ni se ho na the main title of the song kun ndi o se bi ba uye ni ye we will say yes I had the main point of that's of the Duhana me yen bibi wo mu so nya de abeka ze agibu dwe Isaac message dwe ho no adenti na dru dwe ho na asa de wo ahoden sonku bi asa ho ne de wo mfani agrokra de nti am Mina mi kampo. Wuni oga. Ana ho nyum no asa ho no edru ho na asa ho no power bi shemu ho no. Baby anyum bia no. I say do tight the tight na de wa musi ye ma de na. Yeah. Oh, okay. Eno na ma edru ho na asa. Me ye ma eguta some special power bi. Yes. Wow. Isaac and your friend is saying free some shots and pass free some more much share true for baby on. Oh, so far, my pastor, she share baby. She share baby. Now one can say Juma Benawe. The pastor, me amazing. Oh, you're amazing. Pastor. What will see dying? Pastor, you see dying. Palangina. Oh, your master. Pastor. Hey, Aggie. Oh, share no can one. Oh, nothing on no send you upon. Oh, nature's a yes, be a oh, nabbing. Nanya, only in an anwa. Isaac Mono song is a being. Aha, if you never be, I will graduate a being by the Miss Row. I face Janoso, I be a row baby at the Navi. Ube hie je kun nsa ande nke nyina bebem oh David Indians eno de nya de besi kra kwan be na mo fa so mo hia me fan say see your time have amesha because me hu say mo say wa sign ni mo kwan e fa so ye hia no ne ye na me hu fa me na wa fi koto ye duro ni bre me say wo de bia osale a ora me ma wadi na koto ba ko ma kram beseme no say bi don de ana emu ne ye nwe kakra na beseme no me hwe bi e ya na me hwe bi no me ti within me da ka hu team fifra and within 30 minutes time ana tisi was e do de ka mo ni ma me mfa na me nye no just say kakra me post me nye de me nye do ni ho dance papa ne hu se adepa na oye de oye me ya me post video na chese within be 1 hour ono I do na nkasa see you na nkasa phone frame phone frame say who say na ko TikTok nti me man office na me di ko share si ame ne mo ka say de mo ye brand ambassador sa me ba cha mo twa advertise bibia me ba cha ye gusu kra isa ye mo mo de mo nsa she contract asia me ba cha wow Mami Musa asemu ise
da sibre dwamena ebo enwum bi osesebe yemfa ahofe nko aware na enwum ne se de yesi bi ti ase ne sebe nya ahofe nko eye bebuo by the word ahofe no use ye yemfa bibi ti se yenhwe obi adwuma so emfa nko aware me ka ba besi me mfa se ahofe na wo pa akire no looks ne ka ho ba so yo ba na wo hwe obi adwuma kese bi a wo ye so wo ye be ma wo hwe oba bi adwuma kese bi wo ye so na de kodo no a no wadwene ho se okay se adwuma no nsu gu so hono enti ano so ya ahofe obi ka bi a wo twie obi seven predators a ushi Isaac ye nyina ye nim ne ekoso but enei enye ensweye because one na anwene da say bedroom rebi obaba be brand ambassador enti se u bono tofa e de akire unuanom a omonso eba afutuo be na ade be ma unuanom ma omosisu a eduru omom panimfie so a omonso peso omware kakra bi afutuo na mamnua man say so we shi obi na so ni nipa na etu anamo a hwe nipa no su ni ne ban hwe ne wanimu sibe nipa obetima aboa me si enhwe ahofe na okose bia ne ho yofe na okunya accident na sabe etwa na nan a ahofe no we ti hwe nipa no su ni ne ban obetimi aboa ahwe ma bia so awusuafo na afoforo so no ene ese de wo hwe na odi akiri nim kakra metimi aka no that's okay menso medase pa Isaac edi asem na ade ebema unua mema no ma omonso asisu a omonso pese womo eware womo pese ebobra mmitio kakra me ka che unua mema ne se mpanifo se wi ase enhwe obi hu asa wasa sa wode sa wode na efa obi abeka sa wasa efa enye fa ombeka che wasa wasa enye fa nti de ameka ne se be bia okwa wale a oba no suban ne hia okay suban ne hia bi wo kan so me pe sabe me pe shankus me petrol me nufo no enkawe mi mo na nipa ni mo na so na ahofe na eko no kwasem suban ne hia na hwegu so oba na wokọ ware no e oba bi a woni ne tena se adwen fa ne me ba ko mienu ho a nti ase ye adwuma bi wo wore ne betena ba ko mienu mbadwe ne ba ko mienu ne nti ase no e ya na ewachiri eno no sa ya na wale no e na ko bi ho ti oba wo ti asem ase na obu ade ene hia DjKa met makana emu na Isaac ekoya tum se in fact oba asase we so ya wo no ni mofra brem ebedu ni mpanifie so no asemu a obi aka ahye ne pa ne se obi hwe nanim eka kire ne se ahye ne se ono Isaac no etiase na si confirm ewu na nyame enya ne si confirm na o mefa ono Isaac no enko asemado oba media so asembe pa na obi kan ya memfanse eye wo ya oh to be frank there media issue the attempt ne sem patcho wo ya we nkwasem ni on se ateni no ye wo ni nidi so we kura wa media fu anim tantan so I know the amount for kabibri but there asempa na ra obi ekan ya ultimate say right now any year you can post we as no obi actually say nakobon emamimu na onkofa si confirm la wow yes but me hu ni say nimpa no cancer no o so wadwan ka on cancer na obi abetro post as say o tias in case mi wu na si confirm mu a o wu no mo mu so lemle sara nimpa no tro comment ohun ye anhaw o de me ko nimpa ni page ham ko hwe mu a onye eyi bi anso so no abetro just comment keke no ko ni baby timi de bi yasi no se o mo obi ade obeyebu abema untimi nko wani kwasem ti hu de obi ya oka yiwani na ko baby uma at long last no hu kura na untimi kura me no kwasem pa timi de bi anya de emu abefo enha so da enha mi so da ntina ma fa din na ayere edi ato ho so no se da ya me na mbonti obi frɛ me ya enkoye me Isaac Kasongo pacha timi ni problem for mi obi a tambia anya me yada even class me timi ko conversation ko read bia na me amasra so mo amoya mbeja no kwasem
O wife to da ya no. Oh, no dey to be there hanam say. I mean why how we me how we want Me na ye kan sam ne kire me. Na wo so dey how what sam ne say. Was recently I go interview na ka say me ho le ho say me ka ono o da me pa am ka so we say we nya agro na ye de ye agro na ye di we nya yi bia no so we wa ka man fo be ka say am so o ka say we edi anu achi a ene nge enko nsuo mpokura na nge edidi sa enti agi bibia ani o ha say on say mo ba be we ya semo a ye ka kire hu nipa abusia o kan semwi a kire hu nipa. Some of you angaza me hu adwen de nipa ne bitiri me hu adwen de nipa angaza tirim. So according to Isaac, we ni asem in fact me kwa na be me ya say otimi ka say on ti ase se me ti ase na nipa smesi ewu o nti ase wo ti ase obi na betu akire wa adwene e wo kwa ase me de wo na betimi akire mu ama me the government says, why must you make this kind of statement to your brother? How? Bonne be no why would they? Dem ko. Because I don't ego comment section. Aha ye Penyah Blog Media.